Díochait a d'urbhla, tá súil agam go bhfuil tú go maith a chara. Tá an nuachtlitir seo tiomnathe, dar an inspráid agus léach Manchán Magan. Fuair sé bás an teachtain seo, agus ní raibh agla éir ribhmhás. Bhí sé óg, 5 bliana is 50 díos. Ach líonn sé a héal álín le scríbhneoireacht, agus ceangal a chruthú idir an dúlra, an spirid, agus pobl timpeall an domhain. Ba chraoltóir é, ag déanamh físeán fíor spéisiúil lena dhearthar ruáin. Scríobh sé leabhar cosúil le 32 words for field, a bhfuil an-tóir orthú fud fad na háite. Thuig sé an nasc atá a gcuin, agus ag na diaspóra agus an talamh, agus rinn sé a aigna is slí spríúil agus illite. Béidir gur cuimhin leat a chlár faisnéise, nó béarla TG Cahir. Bhí cuspóir aige, gaeilge a bháin a labhairt, agus é ag taistil, timpeall na hÉireann, agus a haspa a thaispáint ina tír rúchais. Mar a bhaca tú an seo seo, bhuailfing go háird é. Bhí stíl uair nua agus fíor aige, I ngach rud a rinne sé. Le déanaí bhí Manchán camchuirt lena léirú ábharchlanníochta, arán agus im. Inar mhácáil sé arán taobh scéir, agus ina nearna sé imtí. Bhí inmhuanachacht an ghar dá chraí. Blianta ó hin. Sular thosaigh mé Irish with Molly. Nuair a bhí mé ag múna rangana lína aig aig. Bhí smaoinemh agam clár faisnéise a dhéanamh faoi mo ghaltaí fud an domhain, ó Alaska go dtí an Arméin. Scríobh mé riamhphost chuig Manchán. Thug sé muinín agus misnú dom láthrach. Danamar I deagháil, agus bhí sé cótacúil agus cinálta faoi mo rialana, mo haide agus mo thuras. Is inspráid cheart é, agus solas geal lá a lán daoine. Má thiam an áúil aithne a bheith agam éir, agus an seans caint leis a chlár leis an trailblazerí le Cathy Scott. Scoil scarta. Níl focail agam a churanúil an tionchar a bhí aige. Leanamís uirring lena inmh agus grá na teanga. Na talún agus spás sábháilte a chamád. Chun fáilte a chur roimh chaintóirí agus ólamóirí nua. Mar tá na buntáistí thar bar, agus níos fearr nuair a rinneamid iad. Mar a scríbham I mo leabhar sna nótaí buíochais. Gurbh míle maithagat as do bheon oscailte, agus gurbh míle maithagat a bhancháin as ár mionta a oscailt. Fan fisrach, fan geograseach. Grá mór. Molly.